Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Ofo alofa atu le atunuu pele i le faasausauga i lenei tauafiafi. Manatu lava o le a tafai maa pea ia e pei o le tala e fai i le tamaloa na liufatu i eleele o le Alataua, o ou sa ma ou faiga e le avea oe le atunuu pele, mai lava i ou tu tafaitoa o le talalelei o le atunuu, ia faapea foi pulega Malo. Ae tau ia ina matou faapitofala i lenei afiafi e faafeiloai atu ma faamalo atu i le maimoa mai ia i le faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalama ua faaigoaina o le Fofola le Fala ia ma le Palemia o lo tatou Malo. Ia lea foi ua maua i ai le avanoa e soa le pule aua lona finagalo i nisi o mataupu o lea ua laualuga i talanoaga ia ma ua tapisa ai lo tatou atunuu i lenei foi vaitau. Manatu a o le i siitai le tatou polokalame i lona vaa tautai lua, ia, avatu ia lenei laolao i lau Afioga i le Palemia e ofo alofa atu, faatalofa atu, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, ia, uma ia le tanoa aua Samoa ma lana tapuaiga, ia ona tasee loa lea i lo ta pitofala aua le polokalame faatulagaina o lenei afiafi ma le ava tele ma le faaaloalo. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga Tapuala. Ai. Ia, po o lau Afioga foi Fuiavailili. Ai lava. Ia, o ou suafa e fia e te malu ai i le atunuu. Ie. Lau Afioga i le Fofoga o lenei polokalame ua maea ona faatulagaina aua foi le tapuai mai a si o tatou atunuu. Faatalofa atu Samoa i le agaga faaaloalo, le maimoa mai ma le tapuai mai ia ma le faafofoga mai i lenei foi afiafi matagofie o lenei foi Aso Faraile, faaiuina ai faiva ma tiute ma galuega sa fitaituga i ai si o tatou atunuu i lenei aso. Faamalo le galulue, faamalo foi le onosai, faamalo le uta ma le tai aua lo tatou valaauina, galuega sa tatou feagai ai. paia faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, ia tainane mamalu faale-Malo. Samoa nei ma atunuu mamao, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo Tapuala. Malo le soifua manuia. Ia, malo foi le, malo le pale lenei aso. Matau atu i lau tapenaga o lenei aso, ia, e le faigofie foi ou faiva manaia, e le gata o ou tiute faale-Malo, ia ae faapea foi le tautuaina o le Vaega Faaupufai, ia, tainane o lo tatou atunuu o lo o tapuai mai. E i ai le taofi o le a se taimi mulimuli ane, ia, ona tapa lea o lou finagalo i le faaiuga ua taoto i ai ia le tulaga e pei ona i ai lau faamasinoga, ia faapea foi le faaiuga o le faiga filifiliga a itumalo sa tu i le foe i lenei aso. Ae kamata mai ia i le vaaiga maoae lea ua tupu i le tatou atunuu. O le uiga o le faamatalaga lau Afioga i le Palemia, ia o lea lava e tapisa solo mai le, a, ae a matau i le gasolo mai o malo mai fafo, aemaise i latou o lea ua agai mai e aumai lo latou tauau e lagolago le faigamalo, ia kamata mai ia Ausetalia aua e, o lea ua i luga o le upega tafailagi lou finagalo, o Ausetalia e le o se uo, o le aiga. Kamata mai i Ausetalia, ia ona talatala ai lea o nisi o malo faaaloalogia o lea sa outou feiloai ma lau Afioga i lenei vaiaso. Malo faafetai. Ou te manatu ua malama i ulugalu le maimoa mai a Samoa. Malie. O lea la savali le tolu nei o vaiaso. Faasolo mai pea le paia ma le mamalu maualuga o tatou uo ma faiga paaga faale-Malo mai tafa e fia o le lalolagi i Malo uma faatemokalasi ma Malo aufaatasi, o faauluuluga o Malo, o faauluuluga o Faalapotopotoga tumatila o lo o fai feagaiga ma Samoa, o taitai o Ekalesia i ona vaega eseese. Ia tainane o lea ua tatou lalaa nei i luga i le nofo a Minisita taualoa, va i fafo, ia o lo o loloma i le la masina le afio mai o le Palemia o le Malo o Niu Sila. A o le vaiaso lea i le aso Gafua, taunuu mai ai le Failautusi, Sui Failautusi Aoao o le Malo tele o Amerika. Ia, afio mai le Afioga i le Alii Kovana. Ia, o lo o loloma le faamoemoe o le taunuu mai o le Tupu o Toga. Loloma le faamoemoe o le Palemia o Toga. Sui o Iapani. Ioe, ia, e loloma foi le faamoemoe o le afio mai o le Fofoga Fetalai o Toga, o le Ulu o Toelau, ia, ma le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti. Ia, o nei mea uma Tapuala, e na o le lagona o le agaga faagaeetia. Ia, ma le mafaufauga foi lea. Ua agai mai pea lo latou finagalo e fia feiloai mai le faigamalo filifilia fou. Ne i mea ane ua ou faapea atu, ia, po o le a le mafuaaga ua mafua ai ona saputu mai, ia ma agai mai lo latou finagalo. Ia, ae peiseai e lata mai nei le afio mai o le Minisita o Ausetalia. Ausetalia. O lau fesili lea na ou fai ai i le High Commissioner. Ia. Ausetalia, aua e pei e faafuaseia le oo mai o le Minisita. Minisita o Va i Fafo. Sa ou fesili sao lava i ai, o le a le mafuaaga, e i ai se mea matuia o afio mai ai le Afioga i le Tamaitai Minisita? Mai leai, o lo o sau e fia feiloai mai ia te oe ma fia iloa le fuafuaga a le Malo i le isi 5 tausaga. Manaia. Fai atu lea, ua lelei. Ia, a o le isi toatele uma lea na omai, o le omai i inei e faamaonia a latou pepa e ave ai latou ma High Commissioner, ia ma Konesula mo Samoa. Ia, e tulaga ese foi nisi o ofisa fou sa le masani ona faatuina i inei. E i Falani. Falani lea ua faatu le latou ofisa i inei. Manaia. O lea foi e tapena mai ia le faamoemoe mo le Malo o Isalaelu mo i inei. Ua uma ona logoina au e le High Commissioner a Isalaelu. Fai atu lelei. Ae se i mato atu muamua e I Isalaelu. Ua pei, Ua pei ua avea le tulaga ua uma ona ou declare ina le tatou ofisa i Ia, Isaraelu. Isaraelu. E lea foi ua mananao latou ia i inei e omai i inei. Ia, ma le tele o i latou foi, ia manatua foi e ese ia Komesina, ese Konesula, ese Konesila faaaloaia, faaaloaloia, faaaloalogia, honorary consuls. Ia, o le isi lena tulaga o lea foi e filifili ai nisi o tamalii o le atunuu ia tatou i nei. O le agaga lava ia Tapuala, ia, e le tau fesiligia le tulaga i le faavae, na faavae ai a tatou faiga faavae. Manatua faiga faavae uma lava a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua i luga nei o le, lea ua surface i luga o le faalauiloa i le faigamalo. Manatua na omai loa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aumai loa lana anava, o lana anava tau lea ua aumai. Lea la ua i luga nei o le Malo. Ioe, o le vaai la a i latou nei ma Malo nei, o le faiga faavae lea a le faigamalo fou. I la le tosina mai ai. Ioe, aemaise lava la le UNIFES, ma le vaega lea a le Malo Aufaatasi lea na omai. O le tala a le tamaloa lena na ma talanoa, Laauli, o le fatu lena o le UNIFES lea e alu i le taimi lenei. O aiga, tupulaga, atinaeina, fanau mai, tausi e matua, fano, mai le toala fanau i le tuugamau. Ia, viia le Atua, Tapuala. O lo o taoto lelei le faamoemoe na tapena ai le anofale o le Vaega Faaupufai ma le vaai mai la a Malo nei. O le latou silasila ma le matau, o fea lea e ave i ai le faamuamua a le faigamalo? O le atinaeina o totonu o rural areas ma nuu ma afioaga o lea e pito i sili ona manaomia le fesoasoani. Ia, o lea lava la e maimoa mai, e le o toe lilo i le lolo. O le a le mea lea e faamuamua? Soifua maloloina. O le a? O mea taumafa a tamaiti lea o le a amata i le tausaga fou. O le a le mea la e faamuamua? Taumafa soifua maloloina. Ioe. Tape faamai le pipisi. Ae tatou o e momoli le feau, faafoi le soifua maloloina e amata mai la i tamaiti e le i aafia lo latou soifua. Ia, tainane la le tulaga o le mea lea o le atinaeina, o le a? Aua ne i o tatou toe ola faalagolago i le mea lea tatou te ola ai i le taimi lenei. A, le a le mea lea e tu ai Samoa i le taimi lenei? A na leai le tulaga o tupe faamomoli ia e omai e tatou tagata mai fafo, ou te le iloa pe faapefea ona fai. A na leai foi la le tulaga o le atinaeina o tiute ma le lafoga, e le mafai foi ona faagaoioi le tatou Malo. A o le isi pasene lena o tagata fou ia e omai, o tagata ua omai e manao e teu faafaigaluega latou tupe nei. Investors. Ioe. Tupe fou, atinae fou, tagata fou, avanoa fou, investment fou, the new money. Lea ou te pisapisa ai pea ma ou faamatala i le atunuu. O le a le mea lena? O avanoa sa tatou le maua. O avanoa sa le mafai e le atunuu ona maua. Aisea? Sa tapunipuni mafaufau. Sa vaiti foi le vaai. Ioe, sa manatu foi lea e ua lava a ia, lea ua lelei lea mo tatou. A o le vaai mamao mo le lumanai, e le fai mo tatou, e le fai mo le Malo i lenei taimi. Vaai mo le teuteuina ma faalaulelei le ala mo tupulaga fai mai mo le lumanai. Ia lea la ua tatou faataatia. O le a le mea lea ua tatou vaai i ai? Pei lava ona ou fai pea ma fai pea, ma ou tautala pea pei ona ou fai atu i le aso foi lea Tapuala, e le o mafai, tulou lava, e le o mafai e lou gutu ona taofia le mea e tatau ona tau. Na tatou omai i totonu, 1.2 piliona le aitalafu. A faavasega le taimi lenei, masalo ua 700 i le 600 miliona le mea lea e totogi. Tatou omai i le tatou tupe faaagaaga mo fafo, ia lea sa tatou i ai, 700, 800 miliona. O le a le taimi lenei? 1.5 piliona. E tupe lea faaagaaga e tatou te ola e oka mai oloa mai fafo. Le tatou tupe o le tamaoaiga, fea na tatou i ai? Sa tele lava 1.5 piliona. O le a le taimi lenei? 3.5 piliona GDP. Siitia le tamaoaiga. E le mafai, Tapuala e le mafai na pelogia e se isi mea na. Moi. Figures don't lie. Ae o le afuafu atoa lena Tapuala. O le afuafu lena o le mea lea e tupu i le taimi lenei. Pei ona ta talanoa i le isi ta talanoaga, la pule le Atua i le ola ma le malosi. Moi. A o totonu o le 5 tausaga lenei, talosia, talosia le ola ma le malosi. Ua tatou vaai le mea tatou te oo i ai i totonu o le 5 tausaga lenei. Aua foi lea ua uma ona faataatia alafua, uma ona faataatia faiga faavae fou, faataatia aiaiga fou, faataatia uma mea e faagasolo ai le atinaega o le atunuu, ia ma taavili le atinae i le mea e tatau ona i ai. Aua o lea sa matauina na oo i Savaii le faigamalaga a le sui o Ausetalia. Ia, o lea foi na matauina na i ai foi le latou foai na foai mai mo le Malo o Samoa. Tali foi le Malo o Samoa i lana tu ma lana aga e masani ai lau Afioga. 3 sainigalima tetele na fai. Sainigalima muamua, sainigalima tatou te puipui ai le mea lea e tupu i luga o le upega tafailagi. Aisea? Alofa i tatou fanau. Tele ma anoanoai mea ia i luga o le social media e le tatau ona toe aafia ai tamaiti. Ia ma atoa le mea lava lenei vevesi i lenei taimi. Mea faapena. 2, MOU ma le Matagaluega o Leoleo. Yeah. Faamalosia o le tulaga o tiute fai e le Malo i luga o le sami, maritime MOU e puipui ai le atunuu mai le puipuiga o tatou ogasami ma mea uma e tutupu ai faalavelave i taimi o faafitauli. Lea na tatala aloaia ai le meaalofa faapitoa mo Savaii. Fau le fale faapitoa mo le auaunaga i luga o le sami a leoleo mo Savaii. Faaopoopo ai isi tagata e toa 20, o latou vaa faaola, vaa pau ma mea uma tau rescue a leoleo, la ua i Savaii. Ma e le mafai ona i ai le tulaga o le toe faatalitali mai Upolu pe a faapea i ai ni mea tutupu. Tupu loa le faalavelave fai loa i Savaii. Ia atoa ai la ma le mea lea i aoaoga lava o leoleo, le recruit ina o leoleo, mo tulaga i aoaoga ma le toleaina o latou. E muamua lena i tulaga o le mea lea na fai mo le Matagaluega, ia ma Savaii, ma le Matagaluega o Leoleo. Ia ae tuupito ai le foai mo le Palemene o Samoa. Ioe, ia lea lava sa tatou o uma i tai i le faamamaluina o le faamoemoe o le Maota o le Ofisa o le Palemene. Ioe, 27 ma ona tupu miliona tau o le fale fogafalelua le la, o le fale e tautua ai le Ofisa o le Fono. E i ai le Ofisa o le Fofoga Fetalai, Ofisa o le Failautusi o le Fono, Sui Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono. Ua matuai ou tulou lava Tapuala lou fiafia ua ou vaai i le galuega e le se tamai galuega. Leaga e tatau ona malu le Ofisa o le Fono, tatau ona malu le Failautusi, Sui Failautusi ma le Ofisa. O i, e malu ai faamaumauga mo le isi 100 tausaga. Ioe, ia, e pei foi ona ou taua i le aso lea, o lea faatoa atoa i i le tapenaga mo le Palemene o Samoa. Tuua foi lea na ou taua lava, na mafua na tupu uma le mea lea, ona o le naunau e puipui le Palemene ma le Ofisa o le Fono. Amata mai le taimi ina ua vevesi foi le tala faamalosi i lalo o le fale tuai, o le fale tuai, ae le i ai se ioega a le Palemene. E le i faigofie lena taimi Tapuala, e le i faigofie. Aisea? Sa ou tatalo i lena taimi o ou Fofoga Fetalai i le Taitai o le Malo ia Tuilaepa, se alofa e aua le faigaelo, tulou lava, aua le faigaelo o le Palemene. O lea lava ua le a talalaufifi ifo lava le fale fono sa i ai, ae toe uma ane manao e tala i lalo le fale fono tuai. A o le fale fono lea, o i na amata ai mea uma a le atunuu. Sa ou naunau la i le polokalame na fai, e fai le fale lea ma fale mataaga. Toe faatu le fale tuai, toe fau lelei, puipui lelei, fai loa ma archive. Ioe, sa ou aoina, tulou Tapuala, sa ou aoina pelaue o Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, pelaue o Tamasese le Alofi le Fa, Pelaue o Tupuola-efi, Pelaue o Vaai ma Pelaue o Tofilau, ma Seevae. Sa ou naunau i mea na e tautau le maota lea. Ma ata ma mea uma. Ia, ma le anoanoa'i o faiga sa i kaseti uma ma reel to reel ia siufofoga o toeaiina na. Ia ma le mau faamaumauga i lalo o le diary sa i ai, ata ma mea o lena taimi. Leai ma se mea o le taimi lenei. Talepe loa le fale fono, fesuiai i uta i le Ofisa o le Fono le uta, taape loa. A o manumanuga na, o le kesi lea sa ou faaaogaina faa-Fofoga Fetalai, o le kesi lena na saini ai e Malietoa le saini ai e Malietoa le tatou Tutoatasi. A outou silasila i ata archive na e sau soo i luga, lea i luga o le tatou, le tatou ata lea amata. Ioe, ana saini ai. Ae te iloa le mea na ou toe maua mai le kesi, na ou maua mai ua auction i uta i Vaimea. Na o le $50 na ou faataua mai le kesi. Matuai leai ma se mafaufau taua i mea ia. Galo atoa. Galo atoa. Tulou lava e tasi lava le tagata na mulimulitai i ou tua i le taimi lena, na o le faletua o Pofitu Vasili, Leata. O Leata, o la e i ai uma le tele o faamaumauga sana lauga i lona maota e teu ai ina ua faatafunai le tele o mea. Ma o lea ou te naunau lava i le aso lea na fai ai le finauga ma Tuilaepa i le mea lena. Aumai le lafo i totonu o le Palemene, faatu le lafo, e tala i lalo le Falefono ona fai mai o le tapenaga o le 50 tausaga o le Malo Tutoatasi. A uma, toe fau le fale e tuu uma ai mea ia o le Palemene. O la e taatia le lafo lena. Pau lava na o le mea na ou manao ia faamau. Ua tala i lalo i le maliega a le Palemene, ae toe fau. Le la e le i faia. Ioe, a ua uma ona ou tuualalo i le Fofoga Fetalai, le afioga foi ia, ia le tofa foi ia Auapaau. Ia, e tuutuu i ai lana, lona finagalo, aua e taua le mea lea. Moi lava. Tapuala, o le a lau silasila pe ana oo mai i le taimi lenei o la e tulai le fale le la e fai ma vaaiga ma pine faamau. Tele lona sao taua. Ia, ui o lea, ua manatu lava ia ona o le faamoemoe o lea ua taunuu nei le faataunuuina lelei i Ausetalia o le Fale Fono, ia ma le tulaga o le Fale o le Ofisa o le Fono. Lea ua toe faatulai le lua sasaga kalapu lobby mo faipule. Ona ou loa lea, ua atoa i i ia, ia tapenaga mo le Ofisa o le Fono, mo le Ofisa o le Palemene. Ia, o le a tuli pea i luma se ai ma le ola ma le malosi i le faataunuuina pea o le tulaga o le fale mataaga mo le Palemene, pe a faapea e umi le ola ma le malosi. Ae pei e fai la si maoae o le taualuga i le latou meaalofa lea na momoli mai ai le le ata o lou tuaa tulou, le afioga i le le sa avea foi Minisita ma le Palemia i na taimi. Ia, e le gatia upu nei ua fai i Tapuala. Tatou e le o toe uo. Ia, moi lava. Tatou lea ua aiga. O le uiga o lau tala, e 100+ afe tagata Samoa la i totonu o Ausetalia. O lona uiga, Australia is our second home too. Moi lava. Tai pei foi o Niu Sila. Ia, o manatu lava la ua talafeuga upu na fai. Ia ma le omai momoli mai, o le ata, o le meaalofa faaleaiga. I, moi lava. Ioe, aua na i ai le aso na alu atu ai le ambasa o le Komesina o Ausetalia i lou ofisa. Ae vaai ai la i le ata lena o lou tama, o lo o i lalo o le Australian Ring Magazine, o le Samoa muamua lea. O le Samoa muamua lea ua i ai lona ata i lalo o le Australia Ring Magazine. Ia lea la i le ata lea. Le ata lea na ou faaalia i le 1954 a o aao fusu lou tama i Ausetalia. Ioe, na i ai i totonu o New South Wales. E na ou faaalia lea, o le ata lea le Ring Magazine, o le ata lea na iloa ai o ia sa aoao i totonu o, sa nofo fusu ai i totonu o le Malo o Ausetalia. Mo le 10+ tausaga. O lona uiga ua oo le latou la latou suesuega i le sootaga o tagata Samoa ma latou. Ma latou. Malie. Ia, na lagona lava le agaga faagaeetia leaga o ata foi ia la e tautau i lo matou fale. O mea uma sa i ai le sailigamalo foi o le toeaina i na taimi. Ia ma latou vaavaai, ae o atu, o la e maua le archive a New South Wales. Ia, na momoli mai ai le latou meaalofa faapitoa, ia ona o le manatua foi o le, o le sao o le afioga ia Polata Ivao Fosi i lona foi taimi o tautua Malo, undefeated. Mo'i lava. Ioe, ae pei o lagona na ina ua aumai foi le latou meaalofa, ia ua ui mai, ua ui mai ua faaleaiga le aumaiga o le meaalofa a le Malo o Ausetalia. Ia lagona le agaga faafetai ona e manatua ai pea ia le tautua sa fai e matua. E le gata i tautua faale-Malo, ia a o tulaga i faagatama sa tautua ai ma fai ai le sailiga o le igoa taulelei o Samoa i tulaga tau taaloga. Malo faafetai. Ia, e le tau laeia le maa o Sofia, o lea lava ua molimau Samoa ma ua lauiloa foi lea foi tama o le atunuu. O le aso lea faapea o lo o fai ai se faamoemoe o le faigamalo Iapani. Ia, o lea foi e maua ua lo o tele lava foi le agalelei o lea foi Malo i si o tatou atunuu. Ia, pei o lea e foliga mai o lo o auai ai le Sui Palemia e fai ma sui o lau Afioga. O ananafi, le fono a le Kapeneta, saini aloaia ai foi le isi meaalofa a Iapani. O Iapani e le se tamai atunuu foi. Moi lava. Ou te taua foi Iapani o le tatou aiga foi. Lo o i ai foi Samoa i o. Tele. Arigato. Konnichiwa. Vaa, aoga, taaloga, suesuega, falemai, mea uma, transportation, tele le fesoasoani a Iapani. E oo mai i le taimi lenei, o vaa uma lea tatou te feoai ai i Savaii, o vaa mai Iapani. Ia, tulaga i tau faleaoga, o le tele o faleaoga lea e i ai, o faleaoga na fai e Iapani. Tauala mai le JICA. Ioe, tauala mai le latou faalapotopotoga o le JICA. Ia tasi lena faauluuluga tele na sau, o le Pelesitene o le JICA i le lalolagi. Ia, e le tai, aoaoga sikolasipi ma latou ma tautia. O ananafi la, na saini aloaia ai le 2.9 miliona tāla Amerika. That's a estimate 8 i le 9 miliona Samoa. Mo le tatou Ofisa o le Vaai Tau. Leaga e tele le fuafuaga lea e tau fai i le Ofisa o le Vaai Tau. Ua tatou i ai i le vaitau maaleale, ia ma mea uma faapena o le suiga tele o le tau. Lea la e na saini ai le, saini i luma o le Kapeneta. Ia. Ia ua tau me ia le Taimi muamua. Ua kei. Ua ua kei le Malo faapea na maua e sainia le. Ia ua ou talosaga i le Kapeneta, vaai, o le amanaia o le mea taulia. Malie lava. Saini a o i ai uma le mamalu o le Kapeneta. Aua o le tala foi lena a si Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia lea na sau. Ua te i alu atu le dinner, ia, o ke toatele uma sui o le Kapeneta o lo o i ai. E mai lava si ana tala, you're bringing in your whole cabinet. I thought, yes, it's honouring you. Malie lava. Ioe, o le foi tatou o le amanaia. Ia, moi. Ia, o lana nafi la le sainiga i luma o le Cabinet. Cabinet. Ia, ua, ua, ua keke keke faapea le pepa. Ia, ua le mea sa i ai le Palemia. Ia, ui o lea, e fia fai mea sili. O le a faafefea na le talia e 8 miliona le tupe. Ia, mo, mo. Tele. Ia, ona faapea mai lea o le alii konsula, taeao faamanatu ai i le aso fanau o le Emperor. O le aso la? Le aso, nei le afiafi. Ia, ua ou faamalulu i ai ona o le ta polokalame. Ia ma soo alu sou kapega i lau faamasinoga. Ia lea la ua afio i ai le afioga o le Sui Palemia Mulipola. Ia alu e fai le tatou upu. Ia au sau e fai le ta polokalame. A o mea uma nei Tapuala, o le amanaia o le latou foi tautua mo tatou. E le lilo, e le lanu. Ou te fai atu lava lau tala, e tasi lenei atunuu e ese le tuumalosi mo Samoa. Ia, ma le isi itu o le tulaga o latou fesoasoani ma mea uma e le mafai taulia. Ua e le i taunuu mai lau Afioga se faailo a le Failautusi a le Malo o Amerika lea faapea e oo mai e feiloai mai lau Afioga. Ia a o lea foi e maua e afio mai ma le Kovana o le Malo te oi o tatou sa tuaoi. Ia, o le masina talu ai, 2 masina talu ai, sa ou talosagaina ai le le Faauluuluga o le Ofisa o Amerika i inei, ina ua amata le tatou tulaga o le mea lea o le osofai o fualaau faasaina. A ou talosagaina le tulaga lea, ona o le puipuiga o alii ma tamaitai leoleo o lo o fai osofaiga. I le tulaga la lea, o le aumai o ni ofu, ofu puipui, protection vests, i tulaga bulletproof, e aua ne i ati ai ni pulu. Talipupuni. Talipupuni mo le fatafata ma le tino o le tagata. Ioe, ia ona oo mai lea o le Faauluuluga o le Ofisa o Amerika, ua lelei, o lea o le a tapena mai ia vest. Ia ae mulimuli mai loa, o lo o tapena mai la le malaga a le a le Sui Failautusi Aoao o le Malo o Amerika, Deputy Secretary of General o Amerika, State, Secretary of the State. E le laitiiti lou malo lea e sau i le vaiaso lea i le Aso Gafua. Ia, ma sau ai la e ua faalogo mai Amerika, o lea e tapena le tatou vaalele. O le maliliega la lea o le a saini ai i le afio mai o le Afioga i le Failautusi Aoao, Sui Failautusi Aoao o Amerika, e saini ai le va o Samoa ma Amerika i le tulaga o le saoloto, saoloto o femalagaaiga. Tutuila, ona e leai se vaalele a Tutuila, ae mafai, e fai lava ma tatou tau faanoi. O le, o le maliliega lea o le a fai, e le toe faanoi ai, o le a le faigamalaga e manao ai Tutuila, fai. O le a foi le faigamalaga e request atu ai Samoa, e fai. E atoa ai la ma le tatou malaga i Amerika, o lea o le a saoloto. Tatou e oto atu Apia, Pago, Honolulu, LA. O lona uiga, o lea ua tatou saoloto i le maliliega lea o le a saini. Ona ua latou vaai mai, e tatou te le o toe solomuli i le tatou tapenaga o le tatou vaalele. Ia, ma e maeu lava. Ou te iloa o se fai si umi na sau muamua le isi tagata lea na sau muamua, sau po o se vaitaimi o le po o le 90 po o le 80 pe o le 90. Sau ai foi le isi foi failautusi o le Malo o Amerika. A lea faatoa toe sau la lea o se sui failautusi. Ia, atonu e tele lava tatou tala e tatau foi ona fai i ai. Manaia. Ia, a lea la ua maua foi le tala nei, e le afio mai ai ma le Kovana o Amerika Samoa. O se mea lelei. Leaga foi e le mafai ona tuueseeseina tatou ma Tutuila ma Manua. Ioe, o Tutuila ma Manua o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Malo tele, a o lo o i ai foi le tatou sootaga ma tatou ma Amerika. Ae i ai foi le tatou sootaga vavalalata, Samoa i Sasae, Samoa i Sisifo. So e tatau lava la ona maua pea sootaga po o fea lava le magaala, fea foi le taimi, a ia maua le avanoa. Ia, o lea foi la ua ou tapena e tatou te talimalo foi i le Kovana a Tutuila ma Manua. Ioe, ia, Afioga foi ia Pulalii, Nikolao, ia ma lana aumalaga. Ia, ua tapena foi e Muso ma maua avanoa e tau tapena ai le latou tutoatasi lea ou te manao ou te matamata. Tapenaga o latou vaa. Ia, aua le tatou tutoatasi ma nisi mea taua e tatau foi ona momoli i ai le faafetai ona o le taligamalo lea sa tatou i ai. Malo. Fetuleni mai o malo mai fafo, ia e faapea foi o tatou sa tuaoi. Ia, e pei o lea ua talafeagai lelei ma le fuafuaga a le tatou Pulega o le Malae Vaalele. Ia, aua e pei o latou lava lea o le muaau lea a le atunuu. A, e le gata o le puipuiga, ia ae o foliga. Faatoi foi lea i le fuafuaga lea ua tapena mai e le malae vaalele. O le a se finagalo o lau Afioga i le Palemia? Ia, ua ou vaai atu ua amata ona vevesi le mataupu lea. Ia, ae silasila foi le mamalu o le atunuu, ou te le iloa po o ai na muamua avea i luga le mataupu, ae le i faia le faasilasilaga a le Malo. Lea faatoa ou faamalamalama ananafi. Ia, ua ou fautuaina la le Pulega o le Malae Vaalele e fai atu, vaai, tusa pe ua uma ona fai tou faalauiloa ua ova atu ma le 10 tausaga o faalauiloa le mea lea, ae tatau lava ona tatou faaalia aloaia i le taimi o le a fai ai. O tagata foi e galo lava mea lelei ae manatua mea faaletonu. Ia lea la na ou faatonuina ai nei ananafi ma le Kapeneta e omai e fai le faamalamalamaga, a o lea la ua amatamea ananafi i le polokalame. O le tulaga ia i le siitai o le lafoga, e na o le $15 lea na sii. I le mea lea i nei? Mea lea i nei. Manatua o le taimi lava lenei o la e 65 le tax a le malae vaalele. Ae na o le $15. A tuufaatasi la le 65 ma le 15, ona $80 ai lea o le tax. Pau lava lea. A ua leva lava na sii le 65 la ua leva ona totogi e tagata. A tuu la le tau fou i le taimi lenei, $40 lau sau i totonu, $40 lau alu i fafo. Samoa. O mea na, o lo o tapena uma ai le faaleleia o le tatou malae vaalele i ona vaega eseese mo le mea mo le lumanai. A la fau saunoa ma malele lau Afioga. O lea foi maua e le faapea na outou sainia e pei e foliga mai o se tapenaga o lea faatoa amata ona outou taumafai faamalosi atu, a? Ioe, na ala ona manatu e faataunuu lena foi fuafuaga, ona o le tulaga o lea ua uma ona ave le faatonuga i le Airport Authority e vaai itu ia, o itu ia na faamalosia. Vaai le puipuiga o malae vaalele nei e tolu. Tatau ona teu toe faaleleia. Muamua, faapipii uma moli o le malae vaalele i Asau, malae vaalele i Maota ma le malae vaalele i Fagalii. Ia, malae vaalele laiti. Malae vaalele laiti. Ma toe tapena vaalele e toe felelei i o tatou malae vaalele ia. Aemaise lava Maota ia, ma Asau. Aisea? Ua feoai le atunuu. E i ai le taimi e te i ai le malaga e te manao e te alu na o le 10 minute ua e taunuu. Moi lava. Ae totogi lau tupe faaopoopo ona ua tuai tele le vaa. Ia ua uma la ona ave le tuualalo i le Pulega ma le Board a le Samoa Airways, e tatau ona tapena le tatou malaga mo Salafai i se taimi vave. O tulaga i moli, na ala ona faatupu le manatu lea, talu ona tulai mai le faigamalo, masalo po ua faalima i le faaono, ona alu le vaa tele lea a le Malo, a lea o le Lady Samoa, le Samoa Express, e aumai e tatou mai i taimi o faafitauli, emergency. I le po? I le po. E le faatali le malaga a le maliu ma le oti i le vaa ma le tagata i le taimi ua luluti tiga, e tatau ona aumai le mai e togafiti. A sau le vaa e tasi mai Savaii, e 27,000 le charter. Ioe. A faapea la e faamoli ia Asau ma ma Maota, e na o le 3,000 a 4,000 le charter a le vaalele laitiiti e aumai le mai. Toe 10 minute, ua oo mai le mai. A o le faalue mai lea o le mai i le afa itula ma le afa i o, ma sousou le vasa, e le lelei. O i la Tapuala, na manatu ai loa, ua tatau loa ona faamalosia le mea lea, ina ia mafai ona foia faafitauli i le taimi lenei. Lona lua, o le isi $100 lea na fai o le levy a le malae vaalele, e faatumauina ai le auaunaga mo a tatou aerobridge la e i ai. Manatua o mea ia na fai i le tatou faigamalo ua tuanai atu, o le malae vaalele. O se fuafuaga lelei, ae tatau ona lelei lona vaaiga ma lana puipuiga. O lona uiga e tatau ona lelei se auala e puipui ai mea nei, leaga e le tele ni atunuu o le Pasefika o i ai mea ia. Na o tatou lava ma Fiti. E le tatau la ona savavali, savavali, savavali i le auala laupapa ia, omai toe savavali i lalo. O le auala lena na manatu ai loa le Kapeneta ananafi, ave lea le ioega auiliili ma le ioega aloaia, faasavali loa le tulaga o le faamoemoe lena. E le o totogia, o se isi lava itu e totogi mo le auala e faaleleia atili ai le tulaga o le auaunaga a le malae vaalele. Ia, ma le tulaga lava la o le faaleleia atili o mea uma i totonu o le o le malae vaalele lava ia. Toe fausia o se isi fale lelei aua le fixing o vaalele i le hangar. Toe faatulaga isi auala lelei e tapena ai le anofale lava ia o malae vaalele e lua ia ua tapena. Ia, le tamai vaa malae vaalele lea na toe faaopoopo atu nei. O le malae vaalele tele lea na fai nei. Ia, o Fagalii e tatau ona fai faalelei, ia mafai ona fetuunai i taimi o faafitauli. Ia ma malae vaalele e lua la i Savaii. O lea lava o le a faatulaga le siitaga lea e pisa ai, e le 180 se tax. O le levy lava ia o le 100 mo le faaleleiga o le malae vaalele, ae na o le $15 le mea lea e faaopoopo i le taimi lenei ina ia manino. A o lea ua matau atu nei, e pei na muamua ona faagapa mai e le Samoa Airways, A o le mataupu, o le mataupu o le AA. O lona uiga e i ai foi le itu la i totonu i o, ua nofo ma faavevesi le mea. Lea ua te i foi ua tagi e ese le oti la e tagi ai. Tuu pea le mataupu a le AA, a o lea la ua suesuea po o ai. Ia e pei se tagata foi lea na nofo ua talanoa o le a i ai le avega mamafa. Faasese ai Faasese ai mafaufau. Ae ou te faia le finagalo a i ai ni suiga ogaoga faapea o le a fai, e tatau ona talanoa lelei. Faailoa muamua i le Kapeneta, tau le aso e fai ai, o ai e aafia ai. E aafia turisi, e aafia tagata feoai, aafia le atunuu. O lea la na ou faatonuina ai ma le Kapeneta ia le pulega a le malae vaalele e omai e faamalamalama lelei i le atunuu le auga tonu na fai ai ia siitaga ia. Malo faafetai. Faagapa mai le Samoa Airways, ae pei o le Samoa Observer foi na muamua aumai i luga. O le mea foi lea lau Afioga i le Palemia, i le mataupu lea i le nusipepa, ona o lea foi na i ai a latou faamatalaga tusitusia, lea foi na faasao mai e le Matagaluega o Leoleo. O le a se silasila a lau Afioga aua e pei e le o migoi mai i ai le Sosaiete Tusitala, a, ae pei o lea o le a faapunafanau tulou le upu e to'a ia te au, le mai lea o le a tupu i lea foi auaunaga ma lea tautua. Ia, Tapuala, e le o se mea na faafuaveta lou aveesea o le Observer ma lou siosiomaga ma le Malo. Aisea? Ua tumu le fua. Ioe, ua matuai tumu lava le fua. Ioe. A o tagata foi, e fai atu lava, ae le fua se tapu. E pei se mea suamalie ia i latou, o le fai o tala sese, ma tala le sao, ma tala faatupu vevesi i le atunuu. E pei o le mea noa, e pei o le mea noa le faamatalaga. Ua tele ma anoanoai tusitusiga sese, nisi tusitusiga e faatoese ae le faatoese ma le moni. O nisi tusitusiga e leai lava ni faatoesega. Ina ua mafaufau ifo lava na o latou ma le lalolagi, e pule lava latou i a latou Tulafono e o ai latou e saoloto faasoloatoa e leai se isi e lavelavea ai o latou lima. Not in my time as a Prime Minister. E le mafai ona ou tuufaua. Aua e tasi ia mea lea e mafua ai nei le vevesi o le atunuu ma le le mautonu o le atunuu, o le tuufau o latou nei. O le a la le tali lea na aumai nei? Tele ma anoanoai tuuaiga leaga na fai i le Malo. Tele ma anoanoai tuuaiga sese ma le Malo. Ua oo lava i le taimi lenei ua pei o latou le pule. E foi na ou fai atu e le i atoa se 10 minute talu ona ou taunuu i le fale, e alu atu le solo e o atu e, e manao e o atu e talanoa ia te au, a o lea faatoa ou taunuu mai. 10 vaiaso o ou i fafo. Ae o atu lava, o atu lava, o atu i totonu o lou fanua. Manao e fesili, e fai atu i ai leoleo ae kiki i ai. O le a la le mea lena? That's trespass. Ioe. O atu lava mananao e. Ia, la ua i lima o le Tulafono. E leai lava se isi mea. Mulimuli nei lava, ua oo foi tusitusiga ua, ua ave e lau fanau taavale leoleo. Ia ma ua uo ne e le isi taitai leoleo o le traffic lou atalii. Ia, nofo loa ma ave le pule lena o le traffic ave i le isi mea, ona ua uo lou atalii. Oka se tala sese. E oo mai le aso e leai se faatoesega. O la foi la ua i lima o leoleo le mataupu. Ua faafia na fai tala sese i fonotaga faale-Malo ma mea e fai. Ia lava e fai. E le i leva se taeao o le, o le Loia Sili ae fai mai i tulaga o le... O la e malaga. Ioe, o la e malaga i Fiti i isi mea. E le iloa e le Loia Sili na mea. Ia ma le mea la lea e fai mai o le faamatalaga, e le i i ai se proper process i le filifiliina o le Loia Sili a le tatou Malo. Tapuala, ua matuai anoanoai mea uma. Ia, ma ou te le tuufauina, lea ua ou fai atu. Saga fai lava e isi Palemia sa i muamua, ae aua ne i o latou faia i lou taimi. Leaga ua matuai lailai le atunuu i mea sa fai. Ia, o le a tuu lava la i lima o le Tulafono. Se taimi, e le o toe mamao, ona fai loa lea o le mea e tatau ona fai ai. E leai se isi e tatou tuvae, upu, leaga ua tele, tele le atunuu ua mafatia i mea ia, e le, e le latou te le faia se tulaga e liolio lelei i le vaai o latou news, ae le faalua. pei se mea noa ia latou le faamanualiga o tagata. Pei se mea fua ia latou le mea lea, oh, it's a freedom of expression. E pule lava matou i le mea e oo i ai a matou tala. Ioe, a alu atu lava la tulou, a alu atu lava e te fano ai le tagata la e fai le tala ou fano lava. Aua ne i manatua, Tapuala, aua ne i galo, aua ne i galo. You know, there's no such thing as a freedom of expression totally. There's a bound you don't go beyond. O le right o le isi tagata la e, la la e faaleaga i lou, lau tusitusiga. Ae ua ou manatu, lafo i lima o le Tulafono, e fai lava si ogoogo o mea mulimuli nei ia na, na pisa ai foi ma le tauleagaina. E te nofonofo o oe o le taitai o le Malo. Le taimi na ou nofonofo ai i Niu Sila ma ou faatafetafea i lou mai, Tapuala, e vaai mai lava i le taufaaleaga i le taitai o le atunuu. Upu lalafo ma upu faalumaluma i le va o au ma le Afioga i le Palemia o Niu Sila, i le va o au ma le Minisita ia Vaovasa, oka, pisa i le nofoa ma mea, vaevae i mea na fai. A lea sa ou onosai lava. Faapea se ou taunuu mai i fanua. E au taunuu mai i fanua. Au taunuu mai i fanua. So ka, oi ka fia. Mua, mua mai ia. Ioe, e fai atu ia e matautia, ioe, e faapea se ma ia lelei. O le a tatou faifai atu la. Ioe, ia, Tapuala, e le o toe mamao. Faatulaga loa le mea e faatulaga i ai. A ta i ai lava i auaunaga ma le tautua faatusitala. Ia e le o toe po ma le matau mai a le atunuu i le mea na tupu i le feiloaiga ma le pale, a, Minisita foi lea o, o le Malo Ausetalia. Lea foi ua ave lau valoaga i le isi lea Palemia o le Malo. E pei e matau mai i le aso lea, aua e leai se Samoa e le i maimoaina la outou faamoemoe. O le taumafai lava lea e tuli lana aiatatau o ia i le tusitala ma sosofa le taiao, a o faafesagai lua afioga. I le matau a le atunuu, o le mea lea o mea faafafo. A o lea tatou te i Samoa, aemaise lava, ia o tatou masani i le tu ma le aga foi lea, a tulou lava, tautala le matua, ia faalologo, tautala le faiaoga, saunoa le faiaoga, faalologo. A o le aso lea ua fiu e taofi atu lea foi tamalii. Ae pei e foliga mai e ese se faatafatafaga na agai mai ai lona sa, ma taumafai lava e sosofa le mea lea. Ia, o tulaga lava ia o faatalatalanoaga faapea i taimi o faigamalo, o se mea lelei. Ma o le mea lava lea e faatulaga e uma fai press conference. Fesili ai foi, ave le avanoa i tulaga masani i le tiute lava ia faatusitala o taimi e fai ai latou fesili, ia ma le tulaga faava o Malo. Aemaise la, o le faigamalaga, e le se tamai faigamalaga. I lau matau i lou agaga atoa na tapena ai le faiga le tatou taligamalo nei, o se taligamalo faaaloalogia ma le maualuga. Aisea? O le malaga mai a le tamaitai Minisita o le Va i Fafo, e ova atu ma le $100 miliona le foai mo le Palemene. E le, Mo le Malo e le, Samoa. Mo le taimi lenei i le malaga lea. A tuufaatasi la i ai le Maritime, le Maleoleo ma le tatou MOU lea na saini ma le communication ma mea uma, e ova atu ma le $100 miliona tala Samoa. O le a la le tatou tali la tatou tali atu ai ia Ausetalia i le mea lea? Ia, ma le 50 miliona Ausetalia, o lea e faatali, e 100 miliona foi le tupe lea na vevesi ai le fesili a le a le tusitala lea. O le mea muamua lava, o le lape, o le lape a le pulega a le Ofisa o le Palemia, i latou nei le Press Secretary, ona sa fai le tuutuuga ma le Ofisa o le Fono, o tagata uma o le au tusitala e afifio atu, e tatau ona laei mama. Ia, tu ma le aga lea. Dress code, ma ia o atu. E le se talanoaga o fai i lalo ni fai le talanoaga lea e fai. O le talanoaga ma le Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia, e tatau ona faaaloalogia mai. Na ou vaai atu loa ua amata mai le fesili, tasi lava lau tilotilo, sa le tatau ona i ai i le talanoaga lea. Muamua, matuai le lelei lava ona laei. Lona lua, e le o le tuaiga laei le la e aloaia ai le mamalu ma le maualuga o le delegation lea e sau ai le. Ia ua ou manatu atonu e taulu taulu lava, ia, to ni afuafu lelei. A ua ou vaai atu i le amataga mai o fesili e agai mai ia te au, e faapea, ua ou faaaogaina faapolokiki le tulaga o le tupe lea a Ausetalia e le oo ai le manuia i le iuni, le lakapi. Na ou manatu lava la o tatou mea faalotoifale, tatou omiomi i inei o lea tatou te talanoa le soona autiga o le lakapi. O le a le mea lea ua oo i le tatou lakapi, Tapuala? Ua matua leiloa le tulaga leaga o lea ua i ai le level o le tatou lakapi. Aisea? Faaletonu le pulega o le lakapi. O ai la e saofai i le lakapi? La e saofai le au polokiki lea ou te fai atu, o ese. O ese ma le pulega o le lakapi, ua ala ona faaletonu, ua faapolokiki ona tauave le lakapi a Samoa. O le mau la lena lea sa ou taofiofi mamau ai, ona ua aumai le fesoasoani a Ausetalia mo Toga ma Fiti ma Samoa e foai mai ai le tai 50,000 i le 5 tausaga. Ae faapea mai, seiloga e saini le Palemia o Samoa faatoa faamamulu mai le tupe. I le taimi lenei i le iuni lakapi, e le o lelei le pulega. E le mafai la ona ou malie pe ou te manao e saini le tupe lea on behalf o le saini, o lau saini o le saini lea a Samoa atoa. A uma lai la ona saini ona ave lea o le tupe i o, ae leaga lona faatinoina. O ai la e tuuaia i ai? O au lea na saini o le Taitai o le Malo. O le saini lea a Samoa. Ae sa ou manao ia Ausetalia faamanino mai. A aumai le tupe lea ae saini le Malo, fea e tuu ai le tupe? A faapea mai la Ausetalia, o le tupe, saini le Malo, tuu i le Malo, faasoasoa e le Malo, manage e le Malo. Ona ou loa lea, o mea talafeagai na. Ma le tulaga la lea, e le mafai ona ou saini ona ave lea o le tupe i o, la ou te iloa o le leaga le pulega. Ua uma uma mai i nei iuni e 30, 40, 50 o le atunuu. Ma ua uma ona fai lau tuualalo, fai atu, vaai outou, o lena e i outou lima le filifiliga e sui ai mea ia pe a ua faaletonu. Ae o e talanoa o outou na i ai le pule. Ou te le manao tou te omai nei ma ou fai atu ia outou le mea e fai. O outou o le tino o le iuni lakapi a Samoa, o e talanoa. La foi latou te silafia mea ia. Ioe, la e latou te iloa. E faalavelave Tapuala. E uma atu matou tala e fai i, ona toe o lea toe talanoa i fafo i o, ona toe foi lava lea i le mea masani, o lea. A ua uma faatolu faafa ona omai i fai atu, ua ou le iloa po o le a le isi au tala e toe fai atu ia te outou. Lea tou te afifio mai nei ma tou manaomia le fesoasoani, ae le o mafai ona tou fesoasoani outou ia outou. Ua uma ona ou fai atu ma ou fautua atu, a tou le mafaia loa le mea lea, o le a fai loa e le Malo le iuni fou mo Samoa. Leaga o le lakapi o le lakapi a le atunuu atoa. A lea o le a tuufau ai lava i i, ua le mafai ona tou fofoa le mataupu. Lea la ua nofo ma lau tala lena. A tou le mafaia loa le mea lea, o le iuga o le sainiga faatoa ou saini lava i le tupe lea, pe a o le a tapena loa le iuni fou a Samoa e laveai le lakapi a le atunuu. Ma e pau lea o le auala Tapuala ou te talitonu e foi ai le mea, pe afai ua le mafai e le iuni lakapi uma i Samoa ona o e sui uma le iuni ia aumai tagata lelei ma tagata faamaoni ma tagata fou e tauave le iuni a le atunuu. Ma tagata talafeagai. Ioe, ae silasila Tapuala, ua leai ma se sponsor e tasi i tatou i le atunuu ma le lalolagi atoa o toe fia sponsor ina le tatou aoga. Ua ou vaai i le lipoti, they close the door. Aisea? O le latou upu, e le taitai latou toe faia se mea seiloga e sui le pulega. A nei le aso na oo mai ai le sui o le Iuni Lakapi a Ausetalia e malaga mai le vaiaso lea matou te feiloai. O le vaiaso fou foi e taunuu mai ai sui o le Faalapotopotoga o le Iuni Lakapi a le lalolagi, matou te feiloai. Lea la matautia. Lea la oo ifo i le mea lea na ou fai atu ai e teuteu lumafale le tulaga o le lakapi a Samoa. Ua nei le aso, na oo mai ai le sui o le Iuni a le Laukapi Australia, Rugby, Australian Rugby Federation, ia ma le sui o le Iuni Lakapi a le lalolagi, World Rugby Federation, e matou te feiloai uma i le vaiaso lea. O la e latou te manaomia po o le a tonu le upu a le Malo e fai atu. Ua le lava tali pepelo lea e fai atu i inei. O le upu lena na sau ma le tama lea. Ua confuse atoa le World Rugby ma le Australian Rugby Federation i tala ia e avatu. E ese tala ia e lau i o, ese tala ia e oo mai i le taitai o le Malo. Ia, lea la ua ou nofo uta i ai. E omai sui i nei na talanoa loa lea i executive a le World Rugby la i fafo, e fia talanoa sao mai lava i le Malo. Ma ua ou tapena foi lau tali e fai i ai. E latou te le o iloa le ogaoga o le mea lea ua i ai Samoa i le taimi lenei. Ua matuai, tulou Tapuala, ua matua ese le ogalalolagi ua oo i ai le reputation, ia ma le level lea ua tatou oo i ai. O le a le mea lea ua tatou i ai? Ua matuai faaletonu. Ua laki le tatou qualify mulimuli nei. Lucky! It's a blessing. A tatou tatou te le faatali seiloga e fai ni taaloga mulimuli faapea. Ua omai au lakapi a le lalolagi e le iloa lakapi malo ia tatou. A o tatou o le atunuu la e faulalai tama fanau. A o lau upu lava lea na ou fai i le amataga, ua taataamala le au a le atunuu. Ia la ou te tapena lelei i ai. Ia a lea na faaaoga la le tusitala lea lana tala lea na fai, faapea ai, ua ou faaaogaina faapolokiki. O le mea na ou faanoanoa ai Tapuala i le mea na oo i ai le mea, ua le mafaufau tele. Sa ou faapea o Mataeliga Pio Sioa, o le tagata ua lava lana tofa. Matua. O ia foi o se tagata tusitala ua loa lana tau auaunaga i le tulaga faaletusitala. Ae talofa e, ia ua ou iloa ai i i, ua leva na auauna, ia ae matua le lava lona malamalamaaga i le faatulagaga o lona tiute ma lana galuega. O tusitala la i fafo Tapuala, e fai, ae fai ma le ava. Ua e vaai se tusitala i fafo o savalivali fua mai se isi. Fusiua, suki, dress up, perfect. Ae vaai le savalivali atu. Pei lava le alu e piliaki, le piliaki foi lea fasi-kouka. Ioe. O le itu la na ou, na ou manatu ai e tatau ona tuutuumamao lana tofa. O lea ou te taumafai atu i le tulaga, leaga o lana fesili faapea mai, o lea e te naunau mai i le polokiki, e aveese le polokiki, a o lea sa i ai le Tuiatua tupua i le polokiki i lena taimi. Ia. Tapuala, o si toeaina o Tuiatua, e le i Taitaifono le Union Lakapi. O ia sa avea ma Peresetene sa faaeaea i ai i luga, lāua ma si toeaina o Laauli Allan Gray. Ia. A o le fesili la, o le a le tulaga na i ai le lakapi i lena taimi? Ia le taimi lena na tatou o i le 1991, taimi o le tama o Peter Fatialofa ma tama uma. Na, na matautia le reputation a Samoa. Ioe. Taimi la lena, sa aafia ia si toeaina o Tuiatua i le polokiki, ae sa manuia ma tauleleia le lakapi. O le a la le taimi lenei? Fea ua tatou i ai le lakapi? Ua tofi faapolokiki le tatou au lakapi. Ua run faapolokiki, run faapalemene le au lakapi. Lea na ala ai ona ou tali atu i le mea lena, ua eseese taimi. Malie. Malilie, se e faatuagalu, e le one tagata le atunuu. O le mea lea o le alu o le palama, loke le faaelikise. Ia, na ua iloa le mea. Ioe. Ia, o le mea la pito sili ona ou faanoanoa ai, o le tu i luga atu o le nofoa. Ua e vaai se tusitala i aso ia o faatalanoa taitai o le Malo o fai se mea faapea? Ae ua le filogia. Ioe. Ia, o lau vaai atu pe o fea faasoaava ea. Ia, masalo. Ioe. Ia, ma ou tilotilo atu lava, o la e, tulou lava, Tapuala, o le talanoaga, e liolio ia i latou o e o lo o faia tulaga o le puipuiga o le faatalanoaga, a o lo o i ai mamalu o le Malo. Aisea? O lo o i ai le malosiaga i malu o le Malo e vaai atu loa e i ai se mea faaletonu, o latou le secure security. E fai atu ai lea le malu o le Malo ae oso i ai. Ia, Tapuala tulou lava, o le mea lena e oi o le ea o vae, tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. Ae ua ou manatu e teu le va leaga ne i te i ua faapea o le tulaga masani, ae fai ma aoaiga, fai ma aoaiga, ia fua se tapu. Aua ne i toe le mafaufau se isi pe a tatou oo e omai tatou malo faapenei. Fai pea tatou mea ia i inei pe a faapea o le tulaga lava lea e tufanua aga faapea. Ia ma omai i le tulaga foi lea o le le aloaia o nai tatou malo. Ia ua vaai atu nei, ia tasi la lea letter to the editor lea, o lea e tusitusia uma ia tusitusiga a Tuilaepa, aua na o le saini lava o Tuilaepa ae tasi lea. Laua ma Tuiasau, A, le isi tagata lena ou te vaai atu la e lafi mai foi i tua o tusitusiga o letter to the editor ma le isi aualii. Ia ma le isi aualii. Ia ua seasea sau i au faalatalanoaga lea faatoa sau. Ioe. Ma le isi fesili lena le isi tagata na e te le iloa pe faigaluega ea i le Polenisia pe po o le loia a le Polenisia pe sau foi toe media. O le faapea mai lana upu ia Ausetalia, po o latou iloa tupe ia e faaaoga e le Malo. E se fesili tofotofo, taumafai e faaleaga le mafaufau o Ausetalia, po o latou iloa o faaaoga tatau e Samoa tupe a le Malo. Tulou lava, ma ua ou maitaua lelei ai foi lena fesili ma le agaga o lena foi e i ai lena loia ia. Oh, I'm watching him now. Lea la sana faalogo i le saunoaga a le pa. Ia, o le tali a le, a le, a le Afioga i le Tamaitai Minisita, e faavae i luga o le talitonuga, build on trust. A o se fesili, tulou lava, faapea talofa e, ua leva ona feoai solo ma nei tagata ae matua alualua tele mafaufau. Ioe, e pei e faafoliga tau ia Ausetalia, o lea e sese la outou faaaoga, lea e sese le faaaogaina e le Malo o le tau fesoasoani. Ioe, ae na ona manaia le tali a le Minisita. A le Minisita, e pule le Malo o Samoa i le mea e faaalu ai a latou tupe e aumai. O le popolega lau Afioga, ne i avea lo latou uiga ma amioga latou te faia, ia aua o lea ua tuumaualalo lava Samoa i le mea lea ua i ai, i le latou mataupu lea ua fai, ma mea e teva ai agaga o tagata, ia, e agai mai i si o tatou atunuu ona o i latou nei. Tupuola, ua ou vaai i tagata e faigaluega i lalo o galuega a le Malo, ae faasagatau i le Malo. And I'm watching that very carefully now. Insubordination. Ma e le tatau, e le tatau ona toe faigaluega se isi i lalo o le Malo, ae i ai ni ona uiga e toe faasagatau i faaiuga ma faatonuga a le Malo. Fai le mea e tatau ona fai. A faalogo atu loa na te le gafataulimaina le tulaga o mea ia e agai atu ai faiga faavae a le Malo fou, na malie lea, tuu le galuega, ae o le sue se isi galuega e faataunuu ai lona le lagolagoina o le faigamalo. Na manino loa lea. Ae le o le ola i tupe a le Malo, ae tetee le Malo. Ua iloa foi oe o le spirit of service i le taimi lenei i le PSC, serve the government of the day. Uma le tatou palota, ua uma ona ou fai pea, fai pea le tala lea. Ua uma le faiga palota. Lea faatoa uma nei palota ia e lua. O le a le tatala na fai i le 2 vaiaso talu ai? Talosia. Ua tuai ona oo mai le aso e lau ai le iuga o le aso. O le a le tali lea ua aumai Samoa? Toe faaopoopo isi nofoa e 2. A lea e vaai lava, e le talitonu lava tagata ia. E le talitonu lava. Ma e te le faapea atu Tapuala o se isi itu, e le i omai le faatuatua i le Atua Samoa tasi e tutuli ni tagata. E ave lava le avanoa. Lea ua 6 masina. E ave le avanoa. Ae le o se suiga. Ioe. E le mafai la ona tatou o faapea. E le o le tuu atu o le lima o le Malo e fafaga ae faasaga mai gali lima o le Malo. Ma o le mea lena lea na tupu i talanoaga lea na fai. O le fesiligia e se tagata o loia i totonu o le Matagaluega a le Malo, lona fai mai ia Ausetalia, o outou silafia o sao le mea lea e faaaoga e Samoa outou tupe. O le a le faatatau o lena mea i se tagata lea e te iloa o la e faigaluega i lalo o se Faalapotopotoga a le Malo, ae fesili faapea? Mea na tau o le a tui le Malo. Ae pei ona ou fai atu, na ou te tilotilo totoa lelei i ai i le taimi lenei. E le tatau. Afai o lo o tumau lona lagolago i faiga palota ma mea sao ai, o i ina. O i ina la e sue mai ai lo outou galuega ma outou iloa i ina. A o le atunuu, tuu mai i latou o lo o i ai lo latou agaga e lalago mo le faigamalo a Samoa. Aua ne i toe fealofai se isi. Aua ne i magalogalo, pe maalili, pe malulu, pe nofonofo i luga o le aupa. Tatou o i le tulaga ia e tino ia Esau ma e leo ia Esau. Ia e tino ia Iakopo ma e leo ia Iakopo. Ae le o lou tino ia Iakopo ae leo ia Esau. Tatou te le toe manaomia le mea lena i le taimi lenei. Malo faafetai. Malo foi le toatai i lau Afioga aua e a matau i ai i le aso lea, ia, se mea manu o le toatai o lau Afioga. Ia, ae faafetai foi i lou finagalo malamalama. Ia, pau lava le mea taua o lea ua faafofoga foi le atunuu, i ana tu ma lana aga. Ae faafetai i lau Afioga. Ona o lea ua e taua le faiga palota, ia, o lea ua aumai le faaiuga a le atunuu. Lea sa agiga foi lou finagalo, o le aso lea o le a iloa ai foi le mea o lea lava e i ai le finagalo o Samoa ma lana faaiuga na fai. Ioe Tapuala, o le ta tala na fai 2 vaiaso talu ai, ua tuai ona oo mai le aso. Ia, moi lava. Aua o lea tatou te o i tautinoga ia mataupu. O fea lea e lilifa i ai le lagolago a Samoa? Aua e tutupu mea na, o le mataupu foi lea na tatou tapisa ai foi ia Faasaleleaga 2. Ia. Ua valaau, valaau nei la le atunuu e o atu, ona faaaoga ai lea o tagata e pisapisaō ma malomaloa e pei e foliga mai o le malosiaga o Samoa la i o. I, moi lava. Na le ta tala na fai, ta faatali. Ia. Aua e le o talitonu tagata nei ia Tuilaepa ma le HRPP, e le o toe i ai se malosiaga ia i latou. O le malosiaga lea ua i nei. Moi lava. Sa ta faatali ai, ia se i uma la le faiga palota a Safata muamua, ia ma Vaisigano 2. O le a la le tali lea ua aumai i le aso, Tapuala? O lea ua toe faaopoopo isi itumalo e lalago le faigamalo. Malie lava. Ioe, o le a la le tala o le a toe fai? O le a le tala na ou fautua atu ai, aua le faaaogaina tagata, Ia. aua le faaoloataua tagata, aua le faafemisaia tagata, aua le faalefealofania le atunuu. Ia lea la ua tupu mai. Ioe, e fai atu lava, e le mafai ona fai, ia e fai lava. Lea foi sa ou apoapoaia nisi o sui e ala ona o, o le taufaaleaga. Ia. Ia, lea foi sa tatou vaai atu nei, tulou lava, ia, e le toe fai atu, leaga lea ua manino le mata o le vai i le aso. Ia, tulou lava ua, ia, ina ne i mamafa tele lea tala. Ei. Ioe, ua toe foi lava i le mea sa, sa faifai i ai. Ei. Ah, o lea na ou maua o i lea ua mautinoa ai lea faapea ua, o le sui lea na alu i, i Vaisigano 2, o le sui tuufaatasi a le, a le HRPP ma le Supo. Ia. Ia, o lea foi ua ou vaai atu i post a le isi vaega o le Supo. Ia, justice, delay, justice, denial. Ah. E le fiu. E le fiu. O lona uiga ua leva ona tapuai ai tagata ia loka ia'u. Ioe. Ia, ma le upu la lena foi lea, tulou lava. Ia, tele tele nei tala. E le natia. Tele tele nei tala ina ua matou omai faatasi fai le faatuatua i le Atua Samoa tasi. A lea ua ou vaai atu nei, ua toe foi ai o. O lea na maua le tala na momoli e le supo i o. O le tala lena lea na ou maua i le afiafi lenei. Ae fai mai e faasa ona pue nei ata te ua. Ke ua maua ai le au supo e na momoli i o. Ia. Supo mix la le mea lea ua fai. Ia ui o lea Tapuala, ia na fai atu lava le tala i le amataga. Tofa ma le faautautaga, tofa i le itumalo. Ia lea la ua tatou vaai i ai, e le faapea e fai atu se isi itu. Ua autasi le paia i Faupapa, aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga, aiga ma Mavaega, aiga ma Sataua ma Lealuga, o latou lea. Ia. Ia lea la ua uma nei. Malie la. Ulufale maia i le fiafia o lou alii. Vaisigano numera 2, lau Afioga i le sui usufono Motuopuaa. Mamao le Malo. Ioe. Ia, lea la ua ta vaai ai. O ala na o mea aloaia. Malie la. O lea la afio mai nei Motuopuaa e saofai i le laulapotopoto. Le laulau lapotopoto e fai ai tonu o le atunuu. Moi lava. E le tau fesiligia se nofoaga. Vaisigano. Vaisigano, a lea ua saofai. Ioe. Ia, faapena foi la le taunuu mai o lea lava, o lea leaga o lea e vaai atu e tau fao mai lava le, le taaloga Safata. a Safata. Ia, ia Tafunai, Tafafunai ma Tunumafono. Faapena foi ia Tafafunai ia Aialii, ia ma le afioga i le Maopu o le Tuiaana. Sili le FAST, tulua le FAST, tutolu le FAST, tufa le FAST, tulima le FAST. Ia na e vaai lea i le ta tala na fai. O le ta talitonuga, pe fia FAST e o, e malo le FAST. E le la ua silasila ai. E le faapea e sese ta valoaga. Leaga o oe le isi tagata vavalo lea. E matou foi lau Afioga i le Palemia. La e taoto i le Maota au saunoaga. Ah. Ae o le mea la e malie ai, manu ua tai i le vala lea. Ua fia fai valoaga mai foi le la itu. Ah. Manatua ua tele valoaga o le a loka lau Afioga. Ia o nisi valoaga e te le oo i se tofi Palemia e. Aemaise lava lau tama fai valoaga lea e tu mai o le la itu. Ah. Ia, Tapuala o lou lava talitonuga ua tatou malamalama foi i le Tusi Paia. E i ai lava i latou ua uma ona tuumatamaga i tala faasolopito o le Tusi Paia. O i latou e oo i ai faaaliga a le Atua, ma i latou e valoia, ma latou e faataunuuina ma faitau faalepo faaletale. Ia ae pei o le taua taumafaiga Tapuala, afai ou te tomanatu i upu uma na ta faia mai le amataga talu ona ta mafuta. Tapuala, ou te le iloa po o le a se mea na ta talanoa ai e le i taunuu. Moi lava. Ia, tele ia o mea na ta fai atu ula mai. Tele mea na ta fai atu ula mai. Ia, ua ou musu ne i te i ua umi le taimi. A o le ulupopo lea e fia vavalo mai mai lana, e i ai foi la ulupopo o valo falao. Ia, sao. Le gogo to uma ina ua. Foi, tama na e o ifo i kupua foi ma faapeni alu alu asu lava te ua tu. Ua le iloa se mea ua galo mea. Ou te manatua, te manatua lava le isi taimi na e folafola atu le tatou miliona e fai mai, Samoa, ua uma ona fai lou itumalo. E leai se mea faapena e tupu. A o le a le mea na i ai? Na muamua fao e saini le miliona. Ia, muamua fao e saini lana uluai miliona i totonu o mea. Ioe. Ia, na alu ai foi le isi taimi na ou vaai atu o fai lana folasaga. Samoa, seiloga e uma le lalolagi nei faatoa Palemia Laauli. Seiloga e sui le mea e oso ai le la faatoa Palemia Laauli. Ua nei la. E le o suia le mea o A foi le uiga lena o lau faamatalaga. O le mulimuli mai fua i mea e le oo i ai le faamanuiaga a le Atua mo ia. Moi lava. Ia, lea na fai atu pea. Fai atu le tatou miliona i le taimi lena ua au selasela le Minisita o Tina ma Tamaitai i lena po o le Afioga ia Lote Laki. Tau faamalamalama le mau ma le faavae o le mea. O vai atu ai, o le a au selasela a Leota, a le ata e Tuilaepa e, e pei e ula mai, ia na ou tu loa i luga fai atu, Leota, have a break. Ia ou tulai loa lea faamalamalama ma le mataupu. Fai mai, e oo ni penitala, e oo ni vase, e oo ni api, e ni tulegina. Lea la ua le Taitaifono. Ia. Fai le faaiuga, na omai lea matou te feiloai. Na ou maua la tala na tasi le itumalo e, E omai. E faapea e omai e e feiloai ma fai le tala. Ia ma se i fai fuafuaga, o upu ia na lalafo, e le na o au lea na lalafo mai i ai, o au o le taitai o le Malo. O Samoa atoa lea e fai mai i ai le le mafaufau ma le le migao lea na fai. Ia ou maua ifo le tala mulimuli, sa valaau mai ia faifeau o le itumalo, ua amata ona faatoese mai faifeau. Fai atu, aua, e le i afeafea outou i le talanoaga. O lea ou te faatali, se i afio mai le paia o le itumalo mai i tulaga masani ma tulaga o le faamoemoe ina ia taumafai e soa le pule o le mataupu. Ia ou vaai atu, ua le o lea foi. Ua le omai, a ua fai mai le latou tali i luga o le o le televise faasalalau ma faapea mai, o lea ua uma ona fai le mea na talanoa ai, a lea la tuli mai le latou faipule le Afioga ia Vaelua Sene ma Magele e omai matou te talanoa. Tapuala, matou te le i talanoa ma le faipule, Magele le mataupu lea. O le itumalo? O le itumalo. O lea la sa ou faatali, se o tu ma aga a Samoa e le faia i luga o le auala. E le faia foi i luga o le ea, e tatau ona salanoa lelei ma faasoa. Ae ou maua le tala mulimuli, o tagata nei ua faaoloataua le itumalo, o le Afioga i le sui usufono ia Vaelua Sene, ma Gatoloaifaana, Tofilau. Sui o le HRPP. Sui o le HRPP. O lona uiga o le gaoioiga la lea ua fai, o le gaoioiga lea sa ou popole ai i le faaoloatauaina o le polokiki palapala i totonu o le itumalo. Na ou vaai atu lea ua saunoa mai i ou alofa, talanoa o lea ua uma ona fai le mea na fai. Tapuala, ou te taofi iumaea tele i upu nei, leaga o le mea e tupu, toe tupu foi. Ma ua ou talitonu e tatau ona matou feiloai. Ioe, tatau ona matou feiloai. Ma o lau tautinoga, le paia o le tatou itumalo, afai tou te le logosaia le mea na ou tatalo atu ai mo le foia o le mataupu lea, na outou finagalo malilie lea, taatia ai faapea le tatou mataupu. Ma e le se mea faigata le faasaga atu loa o le Malo e tapuni aloaia loa la outou fono faavae ona malolo ai loa lea i i. E le mafai ona omai ni tagata se toalua o lo o i ai ni la fuafuaga leaga, faaleaga le tatou va. Lua le paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, o le tiute o le Malo, o le vaai i le tatou va nonofo i le mea sa tatou talanoa ai. Na outou afifio mai i inei o tiafau tauave i inei o le malae o le atunuu tatou faasoa ai. A o le a le mea ua fai ai le tou faasilasilaga i luga o upega tafailagi ma salalau o le ala lea e faalupe ai o tatou nonofo ai? O la outou vaai lea i le faigamalo, e tou te silasila maualalo i le faigamalo. A lea ua ou faaali manino le faafofoga a Samoa, leaga lea ua tatou le feiloai i fanua i le mea sa tatou tuutala ai, a ua outou saunoa mai i luga o upega tafailagi. Ou te manatu e le o ni tu ia ma ni aga sa tatau ona tatou feiloai. Ia ua valaau mai faafeagaiga o le afifio mai, ou fai atu, ia outou finagalo malilie. Ia outou finagalo malilie. E tatau lava ona fai ni ai o upu ia ua fai i le atunuu ma le faigamalo. Ioe. Ma o lou lea talitonuga. Afai la ua faaoloataua, faaoloataua e laua nei le itumalo, ia ona ou manatu loa lea, malie le itumalo, o la ia i latou o lo o ua tosina i ai la outou tofa, pe mate latou te mafai ona latou faia se mea lelei mo le itumalo. A lea ou te tuuavanoa, Tapuala e oo mai le aso, o lea ou te mafaufau i le agaga filemu e foi ai le mataupu. Ioe, Tapuala, ua ou tapena foi, afai e le afifio mai le itumalo, ua ou tapena ou te alu i le itumalo. Leaga e tatau ona feiloai. O lou lea talitonuga. Tu ma le aga lea. Ioe, e faamaualalo lou loto, tulou, o au o le taitai o le Malo ma o le taitai o le atunuu, e fofo alamea le mataupu. Leaga e le faia e le toatasi pe toalua, ae amo e le itumalo atoa i latou e tatau ona maua faamanuiaga. Ma e le faia foi i le auala upu Tapuala. Aisea? E tuga upu a Tofilau ia na fai mai ia te au ma le Malo. Ma ou te le solomuli le auala lea e fai mai faaoloataua, faatupu vevesi. O lea lava e toso mai lava, e a, e le i malilie. E le i malilie le faipule ia Vaelua ma Gatoloai Faana. Au o tautua le Gagaifomauga. Ae tele o matou faia. Ioe, aiga sa Malietoa ia Tofilau e 9 i ai aiga, 11 a matou. Sa sila faiga ma le matou fesootaiga aua upu i le maupua o le Tuiaana, maupua le Nafanua. Ioe, ma Salelavalu, la la ou te iloa. Faafefea la ona tuufau upu nei e fai, le migao ma le le mafaufau mai ia te au, o au o le tagata o le nuu, o au o le tagata o le motu. Leaga e pala maa Tapuala, ae le pala tala. Ma le upu lea na fai mai, a i ai sou loto, ia ona ou alu atu lea i Savaii. Afai la ua leai ni outou loto, o lea la ua alu atu i Savaii. Ioe, ua ou tapena ou te alu atu tatou te feiloai la i fanua i le mataupu lenei. Pe afai e le afio. Pe afai e le afio mai. Ona faasasao loa lea o tatou upu, ma faataatia i le agatonu le mataupu. Ou te le alu atu e ati se olo, pe saili nisi tulaga. Leai, tatou fale i le tu ma le aganuu faa-Samoa. Ioe, pe a faapea o lea, ua tosina outou finagalo i le faaoloataua faapolokiki. O le mea pito i sili lea ona ou popole ai i le taimi lenei o lau nofoaiga. Aisea? La ua amata ona faaoloataua Lufilufi. Lea ua amata ona faaoloataua Tuisamau. Lea ua amata ona faaoloataua Savaii. E le filemu ai Samoa. Na e avatu pea lau tuualalo. Ia le itumalo, o lea ou te faatalitali atu. O lea ou te faatalitali atu. Ua uma ona oo mai Magele. Fai atu, aua ne i lua omai i i, upu susao. E le i feagai tatou ma le mataupu lenei, o au na feagai ma le itumalo. Ma o le tulaga lena e tatau ona i ai. Malo. Ia, ua tau foi ma se toe i lau Afioga. Ia, ae malo foi la. o oe o le matai tulou lau Afioga, ia o tupu foi ma ee, ia e tatau lava ona... A o le taualuga o lea ua toe tolo le faaiuga a le Faamasinoga, lau Afioga. Ia aua o lea foi sa valoia mai o le aso e loka ai lau Afioga, ia a lea I le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Ma ou te talitonu foi e ese foi lagona o lea taimi. Ua ou vaai foi i le saunoaga a le Tamaitai Faamasino, e lagona lava le mafanafana. Tapuala, tatou te tau loa le suafa o le Atua, ia tatou faaeteete mo tatou i ai le talitonuga e le mafai ona olegia e se isi le Atua i taimi uma. Ma o i lea na ou vaai le tatū ia ma le saunoaga a le Tamaitai Faamasino, e le laitiiti lana galuega. Ioe. E le laitiiti ona faiva mamafa le avega ona o le faaiuga o le mataupu lenei. Ia, ou te talitonu lava au ia, o lea ua oo mai lana faatofalaiga, e manaomia se taimi e toe faamaopoopo uma ai ana mau ma le faamoemoe mo lona tapenaga i se faaiuga mautu. Ma ou te talia, ou te talia, talia foi e tatou loia uma le faamoemoe, aua o ia o le a tuutasi i ai le faiva o Pili aua le faaiuga. Ia ma lana upu mulimuli, o lea ou te taofi, ia outou tatalo mo le, mo ia. Ioe, na lagona lou agaga fiafia i le mea lena. Aua foi lana tofa ma lona finagalo e faia le amiotonu. Aua o le faamasinoga lea Tapuala, o le sailiga o le amiotonu. Ioe, tele le mea lea i tua o le mea lea, ae se i uma ifo lava. Aisea? O le faamasinoga ua le iloa po o ai tuuai i ai le mea na tupu. Le iloa. Ia ona omai loa lea o leoleo e tauave le faamasinoga mo e o la e lalafi i tua o le mataupu. Faasaga mai laia i le mea o lea na ou taumafai ma ua ou tatalo foi i le paia ma le mamalu o le atunuu Samoa e, te iloa lava e tele upu ma tala i taimi e faaali ai outou finagalo i luga o upega tafailagi. Ae ua ou tatalo atu ia i latou uma foi e lagolago, ia aemaise foi aiga, Paolo ma Gafa ma itumalo, le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia outou finagalo malilie, ua atulasi foi lou fautua atu. Afai tou te amanaia ma outou silafia le taimi lenei, o lea ua tatalo mai le Afioga i le Tamaitai Faamasino, tatou manatua ia i talosaga. Ma e leai se isi mea tatou te o i ai, o le tatalo i le Atua i le faamoemoe ina ia maua se faaiuga filemu, sagatonu, amiotonu, ma maua ai le nofo fealofani o le atunuu. Ma o lau foi lea tatalo, e mafai ona misi i nei taimi uma o faatalitali le iuga o le faamasinoga, e tatalo pea mo ia, aemaise i latou uma o lo o taumafai le faamoemoe. Tasi lava le faafitiga o le aga tapuala, ina ia taoto i le agatonu ma saili le amiotonu. Ua iloa o le mau faavae lena o le tatou Nofoaiga lenei, saili le amiotonu, naunau i le alofa, savavali ma le loto maualalo. Ia lea la ua taatia ai nei le iuga o le faamasinoga, aso 20 o Mati, la ua tuu i ai le avanoa. Ia, tatou talosia ia o tatou faiva alofilima. Ae pei o ta tala masani, Tapuala, talu ona tatou tulai mai le tatou aiga, o mea lelei uma lava e tutupu, o faaiuga uma lava na tatou malo i faiga palota, ma faaiuga uma fetauiga uma na fai, e to lava le afuafu i aso o tatou anapogi. O lea foi la O le aso lea na faapea e lau ai le iuga, ia, ae lau le faiga palota i le aso, lea ua manuia. Aua a tatou o i le upu tuusao, o lea ua toe 32 sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, mai le 30 i le 32. E le natia foi e i ai nai isi sui o lea ua agai mai e fia omai i le pati. Ioe, e le o toe mamao e i ai isi faiga palota e loloma. Ae o lo o faatalanoa pea i lalo o le Vaega Faaupufai i le auala sili ona talafeagai. Ae ou te lagona le agaga faafetai e avatu pea le tuualalo i le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma lagolago uma. Outou finagalo malilie tatou amanaia, talosaga mai, Afioga i le Tamaitai Faamasino, tatou tatalo. Tatou tatalo faifaatasi leaga na o le pau na o le auala e maua ai le amiotonu mo tatou. Lona lua, ia, o lea ua tapena, aua ou te iloa o ai lava e faamau faailogaina nei i le faiga palota o lenei aso, o le a faatauto uma i le aso 10 o Mati i le tatou fonotaga lea o le a fai nei. Faaulufale i avea ma faipule o le Maota, ia ma tofia aloaia e avea ma Minisita Lagolago e faaopoopo i luga o le galuega a le Kapeneta. Ia ma tofia aloaia e avea ma Taitaifono o Fono Faavae o itumalo. Ae pei o le auga lena o le faamoemoe o lenei aso o le tatou anapogi, ia ua manuia le tatou faiga filifiliga a le atunuu. Avea ai foi lenei avanoa taua, ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele i itumalo e lua, paia maualuga aua le paia o aiga, aiga o Mavaega, Lealuga ma Sataua, tatou nuu uma i Sataua, Fagasa, ia ma Papa. Momoli le agaga faafetai tele ia ma le malu maualuga i la outou faatofalaiga ua ae ma le manuia, faamoemoe sa feagai ai tatou tuugatala, sa fau i Faupapa, Fanua, Fanuaalii, aua le faamoemoe o tatou itumalo. Momoli le agaga faafetai, o la outou pule lea. Ua faatino la outou tautinoga e momoli aloaia mai Afioga ia Motuopuaa Enele mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, faapena foi le momoli atu o le agaga faafetai tele i le paia o le tatou itumalo. Safata muamua, ia, aua le paia ia te oe le Pule Saleaula, paia o le Aiga Sa Peseta, le tufuga totamai, tufuga pule, tufuga alofa, aua foi le falelua alii, ia, ma le mamalu maualuga i lou nofoa i Vaituutuu. Tainane le tatou itumalo, Safata o le Aiga Malosi, Falefa Ulugatanifa, ia, aemaise foi le nofo tula ia Safata, ia Siulepa ma ona tua, Togamau ma ona tua, ia, ona o la outou faatofalaiga i le aso. Ia, e ui lava e le i mautu mai, ia po o ai tonu le sui ua agai i ai ona o lo o vavalalata, ia, a o le matou matau atu, o lena e tulaga muamua mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tolu. Ia, ma o lo o i ai le talitonuga po o ai lava se isi o latou. Pea, Saanapu, ia, ma itu uma o le itumalo ne i misi atu se isi i lau faamatalaga. Faafetai tele i lau faatofalaiga i le aso. Sa tatou feiloai foi, fanua ma tatou talanoa, tapuaiga, faafeagaiga taulagi. Aemaise le itumalo, ia ua faamalo fai o le faiva. Afioga i le Fofoga o le tatou olo mai o le pitovaa, aemaise tui mai o le mulipapaga, faiva alofilima sa feagai ai si o tatou atunuu. Ia ua faamalo fai o le faiva. O le masina fou, toe fetuunai ai le tulaga o le tatou faalauiloa o le tatou vaalele mo le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ua aumai le lagolago aloaia a le Malo o Ausetalia, talanoa ai ma le Minisita o Vaa i Fafo. Atu le tatou Malo e faalauiloa le tatou faamautuina o tatou sea o le tatou vaalele. O lo o maea foi ona logo le Malo o Niu Sila analeila, ia o lo o talia tulaga uma mo le tatou faamoemoe lea. Ae oo atu lava tatou faamoemoe lenei, ia aua le tatou aiaiga o le tatou vaalele. Manuteleina lenei afiafi Samoa, faiva alofilima foi o lenei vaiaso ma le la vaiaso fou, ma le againa mo le lumanai, tatou tatalo, fai faatasi i le Atua. To pea manu ma afuafu lelei aua le tatou faigamalaga e le faigofie. Fai foi o matou i Samoa nei, ia o Samoa uma o lo o aitaumalele i le lalolagi atoa. Tatou tutu faatasi i le loto e tasi, fatu e tasi, tatou galulue aua le manuia o si o tatou atunuu. Sa matou leo lea. Se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga mai Samoa, malu ave i fale lo outou finagalo. Ia, o lea ua iu le tatou faiga palota. Vaiaso fou, ia, ona tatou faagasolo lea le tatou Malo e 30+ ua maea ona faatulaga atu i ai le tatou faamoemoe. Ia, aua faamanuiaga mo le toe aoaoga ma le atinaeina o si tatou atunuu. Manuteleina lenei afiafi Samoa, ou te alofa tele atu, soifua ma ia manuia. Ua faamalo tanoa i lau Afioga i le Palemia. Manatu foi i le tapuaiga mau a le tatou atunuu, ia, e momoli le agaga faafetai e tusa o lou taimi, ia, aemaise o le saunoaga manino ma le malamalama ua matala ia sega ma ua malama i ulugalu, ia, aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Faafetai tele. E i ai le faamoemoe, ia, momoli lo outou soifua le vaiaso fou, aemaise foi le Afioga i le Palemia, ia toe faaauau foi le tatou polokalame, Fofola le Fala ma le Palemia o Samoa. Ae mo le taimi nei, manuteleina lau faasausauga Samoa le atunuu pele, tofa ia, soifua. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip.